Кӑҫал республикӑра пурӑнакансен Атӑл илемӗпе киленме ытларах май пулӗ. Республика шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен «Валдай» карапсем туянасси пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Вӗсенчен пӗрне Чулхула облаҫӗнчи Чкаловск хулинчи карапсем тӑвакан конструктор бюровӗнче шыва антарчӗҫ. Вӑл пирӗн ентешӗн Алексей Крыловӑн ячӗпе ҫӳрӗ. Хальлӗхе ку техника тӗрӗслевӗ ҫеҫ. Карап туристсене тепӗр уйӑхран турттарма пуҫламалла. Вӑл халӑха Шупашкартан Хусана илсе ҫӳрӗ. Ун хӑвӑртлӑхӗ пӗр сехетре 65 ҫухрӑм. Тутарстан тӗп хулине 3 сехетре ҫитерӗ. Кун хыҫҫӑн вара Чулхулана та «Валдай» ҫӳреме пуҫлӗ. Кун пек карапсем вӗсем пур-ха ӗнтӗ, вӗсем ҫӳреҫҫӗ. Но юлашки вӑхӑтра вот ку пирӗн пата килекенни 11-мӗш пулать. Вӗсем ҫӳренӗ пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗшсем ҫӳреҫҫӗ, Ханты-Мансийские ҫӳреҫҫӗ, кунта Чулхулара ҫӳреҫҫӗ и пирӗн пата пыраҫҫӗ. Вот Атӑлта, наверное, пир пӗрремӗш пулатпӑр. Атӑл тӑрӑх шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен карапсем иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче Шупашкартан Хусана ҫӳреме пуҫланӑ. 70-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Самар, Жигулевск, Чулхула хулисене халӑха турттарнӑ. Унтан юхан шыв ҫул ҫӳревӗсем хупӑннӑ. Халь вара вӗсем ҫӗнӗрен вӑй илӗҫ. Аса илтеретпӗр, 3 «Валдай» туянма Чӑваш Ен Атӑл чӗри туризм кластерӗ проекта Раҫҫей шайӗнче ырлани май панӑ.